te zovem, čuj me Bože, pravdo moja. U tjeskobi daj mi prostor, smiluj se name, usliši molitu moju. Sinovi čovječi, dokle će slava moja biti u sramoti, dokle ćete ljubiti ništajno i tražiti laži. Znajte da Gospod divno čuva svetog svojeg. Gospod čuje kad ga zovem. Griješeći ne grešite, razmislite u srcima svojim i na posteljama svojim. I utolite, prinesite žrtvu za pravdu i uzdajte se u Gospoda. A mnogi govore, ko će nam pokazati šta je dobro? Okreni Gospode k nama svjetlo lice svoje, svjetlo lice svoje. A meni si dao radost u srcu, veću nego što imaju oni, kad im rodi pšenica i vino. Ja mirno liježim i spavam, jer ti, Gospodi, san mi daješ, pa sam bez straha. Jer ti, Gospodi, san mi daješ, pa sam bez straha. Pa sam bez straha. Samo da živi na ovoj zemlji, a da ništa ne zna. On je osposobio čovjeka, stvorio ga po svojoj slici. On je ga stvorio po svojoj sposobnosti, slično ga sebi. Kao što roditelji rađaju djecu svoju, sličnu sebi, po sposobnosti, po naravi, po duševnim osobinama i po fizičkim izgledu. Tako deca liče na svoje roditelje. Tako Bog stvorio čovjeka da liči, da zna, da razume, aman kao Bog, blizu kao Bog. Baš onako kako je Bog zahtevao i baš onako kako je Bog htio da se čovjek spase, da čovjek živi na ovom svijetu kao gost, da živi kao u pripravi, kao u pripremi za večiti život. Ti kažeš da nisi sposoban, ti kažeš da ne može. Ko to tebe može dopravdati? Da li je to opravdano što ti kažeš? Za čiju je to svijest opravdano? Za čije je to sud opravdano? Za tvoj nije opravdano. Ti sam ne možeš dopravdati zašto si tremao i zašto si bio nemaran pred Bogom. Gdje si ti živio? Na čijoj si ti imovini živio? Ko ti je to darovao? A ko ti je dao sposobnost da ti to sve vidiš, da ti to sve razumeš, da ti o svem tom znaš da razmišljaš. Kade? Kad tu dali Bog, onda znaš lijepo da se vratiš Bogu i baš potrefiš onako kako treba i baš onda počneš da brojiš zašto si ti to sve kriv. I kažeš, nije to za ništa, kriv sam ja, znam ja da sam kriv. Kako to tek onda znaš? Kako može čovjek da ne zna, a da na oči gleda? Kako može da ne zna, a na uši da sluša? Kako može da ne zna, a očima svojima da ne vidi oko sebe bogatstvo i snabdevanje, snabdenost od Boga nama ljudima darova. A ne samo radi toga da mi jedemo i pijemo kao životinje. Ne. Nego da mi Bogu blagodarimo, da slavimo njega, da mu služimo i da se spremamo za večiti život, za carstvo Božje. Svi događaji, od početka,
od stvorenja sveta, od kako od Adama i od Eve, bili su samo za to da ljudi vide slavu Božju, lepotu Božju, prisustvo Božje, ljubav Božju. Jer mi ne bi mogli da se spasemo ako ne bi ljubav Božja bila naša garancija. Naša je garancija našega spasenja ljubav Božja. Kako? Onako kako roditelji vole decu svoju. Ko može njihovu decu da omrzne prema roditeljima? Ne može niko da zagrozi roditeljima decu njegovu. Niti može, niti treba da pokuša, jer zna da to nije moguće omrznuti decu sa roditeljima. A kamoli Boga koji voli narod svoj, bez kojega narod ne može. Ako bez roditelja može, ako i opstane bez roditelja, ako i uzraste bez roditelja, bez gajenja, oca i majke, ali bez Boga ne može. Bez Boga ništa ne može. Ako bi ma šta trebalo da postoji, to bi trebalo prvo da Boga nema, pa onda da nema sve. A to nije moguće. Bog je svemogući i On od nas zahteva da mu mi služimo. Tako isto čovjek mora da zna da živi u ovome veku, da se sprema za onaj vek, za život večiti. Mora to da zna i može da to zna, ali ne sme svoje to znanje, to buđenje koje u njemu proističe, proizvodi se, ne verom, pobožnošću, događajima Božjim koje je Gospod učinio, koji su zapisana u Svetom pismu, to ne sme da se ugušuje, ama baš ni malo. Imaš ti takvu biljku, ako je malo ometeš, ili životinju, malo ako je ometeš, ako je ne gajiš i ne paziš na nju, ona neće da ti opstane, a kamoli da napreduje. Tako mora znanje o Bogu da se unapređuje, da se o njemu misli, nije to za ništa. Ko je kom šta dao? Neka za ništa. Bog je dao izobilje deci svojoj. On je to dao za ništa, bez naše zasluge. Ali ne može to baš toliko da bude za ništa, da mi možemo da njega vređamo, da ne verujemo u njega, da ne verujemo u život večni, da ne pazimo kako i da li pobožno živimo. Da li su naša dela, da li je naš život Bogu ugodan? To moramo mi da mislimo, jer smo za to i sposobni. Zašto je bio Božić, Hristovo rođenje, kako su ga mudrosti dočekali, kako su ga objavili angeli pastirima, kako su ga slavili ondašnji ljudi koji su živjeli izabrani za to vreme. A mi smo izabrani za ovo vreme. Svi su narodi za neka vremena određeni od Boga. A nikom nije nemoguće da se spase. I ondašnjem svijetu bilo je moguće da se spase jer je gledao i slušao. Kako su mogli Izraelci, kako su mogli Jevreji u ono vrijeme da ne vide more i da ne vide put preko mora i da ne vide kad je Mojsije zakrstio štapom more i da ne vide put i da ne vide kad su prošli preko mora i kad su tamo se oni faraonci potopili. Jer to može da se ne vidi. Jer to smije da se zaboravi. To ne smijemo ni mi da zaboravimo. Mi kroz to gledamo silu Božju, lepotu Božju. Ne, nismo mi ti kojem kad se moliš ti nekome čovjeku tamo, živiš u Beogradu, Beču, Levcu, pođe i on ne čuje da se ti moliš Bog njemu. Da ti njega pošliš, kako ti njega središ i šta ti njemu pokorno govoriš. On to ne čuje. Ali Bog nije to. On je prisutan svukuda i uvijek. On ne spava. On ne to sni. Uvijek, kad ti najviše poraniš, on je uvijek pre tebe, zato što nema mjesta da nije Bog. I on čuje tvoje pokajanje, čuje tvoje molitvu, tvoju pobožnost i pomaže te, daje ti snage, daje ti volje, blagodat njegova, sila njegova, lepota njegova koja je sve stvorila. Ona onda živi u tebi, zato je Gospod kazao, carstvo je Božje unutra u vama. Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Pomagaj Gospodi, jer nesta sveti, jer i malovjerni među sinovima čovječim. Laž govore jedno drugom, usnama lažljivim, govore iz srca dvolična, govore iz srca dvolična. Istrijebit će Gospod sva usta lažljiva i jezik veličavi. Ljudi govore jezikom smo jaki, usta su naše u nas. Ko je gospodar nad nama? Ko je gospodar nad nama? Videći stradanja nevoljni i uzdisanje nišći, sad ću ustati, veli Gospod, izbaviti onog koga zlobe. Riječi su Gospodnje, riječi čiste, srebro u vatri očišćeno od zemlje, 7 puta pretopljeno, 7 puta pretopljeno. Bezbožnici idu naokolo, kad se oni uzdižu, sramote se sinovi čovječi. Ti ćeš nas, Gospode, odbraniti i sačuvati od roda ovoga zla, od vijeka do vijeka, od vijeka do vijeka, od vijeka do vijeka.